guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. This man wey una dey see for here so, this Ogiomba, the day wey dem pursue am for Benin, Ghana must go, dem no give am. Ghana must go, dem no give am. Cellophane, dem no give am. Person wey no get Benin, na dey say make me no come house. I wan come tell una life history. This Eddie Murphy wey una dey see so, una know wetin dem call am for Urhobo? Im papa na Otobo. Im papa na from Urhobo. Una know the name of Urhobo wey dem dey call am? Ogaga. Ogaga na dem dey call the name of im name for Urhobo, wey papa give am, im biological papa wey be Otobo. Ogaga na dem dey call am. If una want make I talk the rest, make una share this video. When I talk Dennis name, the name wey dem give Dennis wey papa give am, wey e come dey answer Dennis. When I tell una the name, make una share the video. Make una share am. You dey gbekpe music. Waka gani. Owi obo dara. Oda leli machine edo. Eni e. Eni. Ije to ma ko yo e. O se ina ka disgrace ina ko edo. E video na ko edo. Ni pe ma wa. The day wey dem drive am for Benin, Ghana must go, dem no give am. Wan show una. Na hand e take pack e load comot for Benin. Hand na e take pack e cloth comot for Benin. Wan show una the video. Everything wey una dey do, proof dey follow am. Una see the day wey the driver comot for Benin. So make una share am. If una want make I tell una the history of this Urhobo people, Dennis Deko, the history of them, the Urhobo people wey dey follow us dey drag Benin. Una sorry mo. Una know say this time wey we dey for Europe, na changing of weather, catarrh dey worry everybody. If una dey observe am, most of these presenter wey dey contact, una go dey see their nose dey blank. Una play music. Oh la la la. Olúwa ló bí gbẹgbẹ tí mo fi. Olúwa ló bí gbẹgbẹ tí mo fi. Nà mí láyé, nà gbà òun. Ẹ̀gbọ́n mi ọgbà yà kí o. Ẹ̀gbọ́n Dennis, ìyá òmìnira lè rẹ̀ o. Una welcome. Una good morning. Una good afternoon. I say when I take my breakfast. I think when I take my breakfast, when I come tell una the history, these people wey dey follow dey drag Benin, these people wey dey follow dey drag Benin, una know say I grow up for Iguobazuwa. I marry for Iguobazuwa. I grow up for Iguobazuwa. These people wey una dey put their people for deputy governor, they no be for Benin, they no be Benin people. Their papa na Urhobo. When he come grow up for Benin, they come dey follow dey drag Benin. When I first tell una, una want me tell all the brother name. Their name for Urhobo. Both Julius wey dey for Julius, all of them. When I tell una the name, una go share the video. Inside election, I go tell una the name. But this one wey they dey call Eddie Murphy, this Ogiomba, this Ogiomba wey say when I no come Benin again. Say when I run for Benin, my papa land, new Urhobo man, they want me say when I no come my papa land again. The name wey they dey call am for Urhobo, wey papa give am. Him papa, him grandpapa name for Urhobo, I go tell una. Him papa name, I go tell una. The name wey papa give am, the time wey dey for Iguobazuwa, na Ogaga, Ogaga, na him be Ogaga. Then Teko, I come dey tell una one by one. Inside election, I go tell una the name. Na Urhobo people. That's why the ancestors of Benin land disgrace them. Una know say ancestors of Benin ground, Benin land, e don disgrace them. E come this live video, the ancestors of Benin land, because no be Benin man. Benin man, e know how to control him mouth, e know how to talk. So all those Urhobo people wey dey try to claim say dem be Benin and dem no be Benin, if una see me now, the whole world know say I be Omoto, the way I take dey talk. Dem know say na pikin wey papa train, no be Miss Esagen. Esagen no miss. Di mo fikin. De ko we Esagen no miss. Owi obo ya hin owi obo. I dey tell una, una think say na lie. People wey no be Benin, wey dey be half Benin. Im mama na Benin, im papa na Urhobo man. If dem wan try to come claim Benin land as their own, na so Benin, the ancestors of Benin land dey disgrace them. Na me be when I go dey tell una one by one. You know say dem no dey see people wey dey tell una the story of Benin again. Everybody now dey claim say dem be Benin, whereas dem be half blood. Like me now, my papa na from Emeleka, while my mama na for Igbuye for Ebue. If you pass Ebue, you reach Igbuye. You see am? Like this one now, him papa na from Oghara. Edimobi papa na from Oghara. While mama na from Agbera wa tie wo ni o. Wa tie wo ni wa Agbera Gobazuwa, wa tie wo ni Yekere ba. Iye Edimofi wa tie wo ni o. Ai. Kini na wa nyo, kini na we kakai. Wa wa si Gobazuwa wa va bo kpono wa ri ugwe ni imoto mo bojo do. Hey, that village, if you no understand wetin I dey talk, if you reach Gobazuwa, you get one road wey face market. When you go inside, inside, dem dey do kaikai for that right, kaikai na dem dey do for that side. Na there mama for come. Na there mama Edimofi for come. As I dey describe am, but Gobazuwa people, they know the truth. But they no go come talk. This man wey dey call, you know, I call the woman wey call me just now, wey call me from Gobazuwa, when I call am. The woman wey call me for Gobazuwa, make come tell me the story. Make come tell me the story. A network must Gobazuwa. A network no reach Gobazuwa. Network no reach Gobazuwa. But only the one wey I cram. Only the one wey I first cram. One wait. One wait. One wait. Ira Otobo no. Ira Otobo ati ira, Otobo ati ira. Obi obo ra hin. Eni ira no kwa. His grandpapa name Orukebe. The one wey born the Edimofi papa, his grandpapa name na Orukebe. Orukebe come the land of Igwobazuwa. This Orukebe na him born Edimofi papa. He come Igwobazuwa. He come go that village wey face Igwobazuwa. The one road dey wey face Igwobazuwa, they dey do kaikai for that side. Na there Orukebe, their grandfather, come go. So you know say, one listen again. Orukebe, na dem dey call him papa. Una dey write am down o. I dey tell una the history of this Urhobo people wey dey follow us dey drag Benin, wey say me no come Benin. One listen, he read papa name. Wait. Orukebe, na dem dey call him grandpapa name, Orukebe. Him papa name na we wan listen to now. Erukebe. Erukebe ni oti nira no kwa. Enira to boy wo. Akama, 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 akama. Wa tie wori. Wa tie wori. Wa tie wori. Wa tie wori. Owi obono gumasi me do. Imu efo ne, e secret efere. E secret don leak. Urhobo wey dey follow us dey drag Benin wey say mo no come Benin again. E grandpapa name when e just come. E wa tie village ni o. Wa tie village ni o. E village ni. Wa tie village ni. I dey come and come person. Dey tie one. The village wey if una reach Ugobazuwa, e get one road. Siloko. One village wey dey do drink wey dey call Siloko. Na Eddie Murphy grandpapa. E grandpapa na Orukewe na dey call am. As e come born, e come born Eddie Murphy papa. E come born Eddie Murphy papa. The Eddie Murphy papa name, if una want one tell una. Na be Otobo. Na be Otobo. Erukere wey be papa, wey born Papa Eddie Murphy. When he born Papa Eddie Murphy, come give am Otobo. Benin people wey dey follow the drag Benin, Ogun Oba ga gbeyan. Ancestors already do. Okay, as disgrace in Yagi. Wey no say disgrace in Eddie Murphy do. Or ye disgrace in other lady machine do. Ona pe Ogun Oba Ogun Ewu. Ogun Oba House Ogun. Make una share the video. Newo, ne, ne no ko. Madam Igwe o, Ogun Ewu. Ogaga. The name, Urhobo name wey be Eddie Murphy name na Ogaga. Their grandfather come from Benin Kroga, Erukere. He come go the village wey dey call Siloko, wey face Iguabazugwa Junction, the village far for inside, na there dey do kaikai. The kaikai na dey do for there. As he come born Papa Eddie Murphy, he come give am Otobo. Ogaga tie. Hey! Deko Urhobo name, Onyinyere. Onyinyere na him papa give am Otobo. When he born Deko, he give am Onyinyere. Why papa wey born Papa Eddie Murphy, Orukere, he come give him pikin Otobo. Otobo come born Eddie Murphy, he come give am Ogaga. When they come born Deko, why, who the ne wo? When Papa Eddie Murphy wey they call Otobo come born Deko, he come go Ochinyere, Ochinyere, Ochinyere. Sikiri wa bere. Say, Adoyere ogogo voyi. Adoyere ogogo voyi. Agbawa ni niya. Ko vi obo, ko vi obo, no wini do lali ma si me do. Ogun ba ga gbe. Ogun ba ga gbe luwa. Wa vi do. Wa vi do. Wa ri kiri wa kiri. Mama gwalu wa wotedo. Ovi Otobo. Ogaga. Ari a degbi pa ari ewu wa o. Ari ogara. Iya wo ogaga ya ti we. Ari ogara no kere. O wa do le kaka ira no kwa. Orukewe. O do le kaka we Siloko. Ona do bi ra na Otobo ne. E wa ti ni Deko no roba. Wa ti ni Deko no roba. Nene ko wa ti. Nene ko ti e me Iguabazuwa. Nene ko ti e ne. Nene ko ti e ne Iguabazuwa. Ubo ok ko ye no gi. Okweli ke ti we si na we network iri Iguabazuwa. Ina we network iri Iguabazuwa. Ite so ata la kiane. Ite so ata Erukewe. Ara ati re no bi re Eddie Murphy. Ara ati re Eddie Murphy. Usia, omaiwe, omaiwe, omaiwe. Eniera ro wana Erukewe. Ola nyiye wu na na leka Erukewe. E wu na na leka kan we Siloko. E wa ni onyiyi. Ori bie, ere Eddie Murphy ola mo Otobo ne. Ori moto bone, ori bie di mo fi ona mo gaga ne. Eni abe ni ke me we we talo mai. Ori de ko no ro wa ti oni, wa ti oni. Ojirere, ojirere. Wa ti oge no ro America no ro, wa ti oni. Ojirere a ti oge de ko. Ọmọ tó kẹ àti North America, ọmọ tó kẹ. Ivie Edo, ivie obodo le limasi mi Edo, ogun ọba ga gbelu wa. Ivie obodo le limasi mi Edo, ogun ọba ga gbelu wa. Mudia, mudia ni zebo, ni zebo, because ewe bo ni ma yene dia, ebo, obu se, e ma no ze broken English obu se wo. Fe we eyi ma wa se ti ye broken English ta ma ah, ni fe ko ata. Eddie Murphy Otobo Mojare. Eddie Murphy wey come for, wey dey call himself Benin man. His grandpapa come from Enikroga for Urhobo land. He come go that village wey dem dey do kakai wey face, if una reach Iguobazuwa, you go go one road wey face Iguobazuwa market. Na Siloko where dem dey do kakai. You know say Urhobo people dey do kakai. Na kakai papa Eddie Murphy, grandpapa Eddie Murphy fine come our, fine come Benin land o. Kakai. Kakai. That's why una see say wey papa Eddie Murphy drink, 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 drink. Imoti get work gbere ki Iguobazuwa wo ya ke kakai. Yeah. I wait Imoti get to lock oil. Imoti get to lock Eddie Murphy. Awa mi pun emu yepeti, ami eri me mu yepeti. Eri me wa roda o wa yi. Iya wetin ya ga akia ke Eddie Murphy we igota. Ya ga akia ke ni Imoti get ya nyen. Mudia. Mudia ne. Mudia ne ge. Iye no ge mudia ne ni fe ko je do. Ni ye bota mi ya. E get this man wey dem call Rukere. Their grandfather. He come the village wey dem call Siloko, wey face Iguobazuwa Junction. He come do kakai. You know say people, Urhobo people, that's why I say the movie today. He don teach his socket how to drink. All the money wey dey, if I work come, when he find work come, he see say no work for Iguobazuwa. Because you know say Iguobazuwa, they give the council work, council. Na be headquarter. That time na be headquarter of Ovia. Mujane, Mujane ye. You know say na headquarter for Ovia. Iguobazuwa, they give people wey dey cut ticket, wey dey block road. They dey give the work. As they no come give Erukere work, as he know say na kakai he fit cook for their place, Onikroga. Now he come enter the village wey they call Siloko. When he enter village wey they call Siloko, wey face the junction, he face Iguobazuwa Junction. Now he come go dey do kakai. He come see one woman for that side. Uzo woman. Wetin they call the Uzo woman? Omote, Omote na. Ivi obono leli masi medo, ogun ọba ga gbe yan. Ivi obono gun masi medo, Omote na ti yu e. Omote na ti yu e, no be yu e. So, we come see am. He come go the village wey they call Siloko. Since they no give am council work, he come go dey do kakai. When he come born the Murphy, he come give am Ogaga. That's why I say all the life to do na Ogaga, na he dey do. When he come born the one, Ijima ye, ye, what you mean, tama me? When you feko tama ye, ye, wa mu me kiri ana. So when he come born Deco, the name when he dey call Deco, wati ni na mu no Deco, wati ni, wati ni. Omotena. Ojirere, Ojirere. You know say I no be Urhobo man. Urhobo, e dey hard me to pronounce am. Ojirere na dey call Deco, Deco. As I dey talk am so, now I say one come tell una. These people, they no be Benin people, they follow the drag Benin o. They dey follow the drag Benin o. Any person na so na see say our land, e dey forbid all those people wey dey dey claim say they no be Benin, they be Benin, they no be Benin, they be half Urhobo, they be half Benin. That's why our land dey disgrace them. If una see am the day wey they drive the Murphy from Benin now, e no take cellophane carry am the way grandfather take come for Urhobo land. Na dey take drag them comot for Benin. Orí ọba ya rí ya so wo, orí ọba ya rí. Orí ọba ya rí. That's why una see am say na so so quarrel. Una know say Urhobo like quarrel. If una see Dennis Deku, na so so court dey carry people dey go for Nigeria. If una see him brother Ogaga, Ogaga wey dem dey call Edimofi Idahosa, na so so police station. E too like quarrel. Una know say Urhobo people like quarrel. I wan start to disgrace them before election come. Sorry to all my Urhobo people. This una Urhobo brother, Urhobo pikin wey Otobo born so, Otobo wey come, wey dem come stay for Igwoba, wey dem stay for Siloko, wey their papa born dem for Siloko, Rukere, na be their grandpapa papa dey o. If una study, una see Benin man wey dey fool himself. Una see Benin man wey dey fool himself. Na no, Benin man no dey fool himself. Na only this Egon, all this half Benin, na dey call dey fool theirself for this live video. Benin man dey coordinate everybody, dey take better advice to us, to outsiders. If una see the one wey dey call theirself Benin man now, some say dem from Use, some say dem from Igbowazuwa. You no see am say all those people wey go stay for inside bush, for corner of Use, corner of Igbowazuwa, na dem come dey fool theirself for live video. Waga video, make una share this video. Wey Papa Eddie Murphy born Eddie Murphy Otobo, their grandfather na Irukere. When he born am, ememe na do la egbe, ememe yi la egbe, iye na ya mu eyo do bono bo gba ore e. Na there wey dem for put am, dem go put am for native doctor place. This Ogaga wey dem dey call Eddie Murphy so, dem go put am. Ona da ale, as he one tell dem. As dem come go put am for where Papa born am, this Ogaga wey dem call Eddie Murphy so, Otobo born am, e come dey get kolometa, kolometa, kolometa. Na dem come go give am to one man wey dem call Zakazuka, wey be native doctor for Igbobazuwa. Na there e come learn small small medicine wey the whole Benin don spoil for him hand today. Na there e come dey start to sleep with married women. This info man wey una dey see so, that's why you see say that's why una see say as e be so, so so disgrace na dey follow am. So so disgrace. Make una share the video. I go tell una more story of these people wey dey follow us dey drag Benin so. I go tell una more story. I just dey for inside house this afternoon. Now I see call from Igbobazuwa. He say, "My pikin, the time wey you dey for Igbobazuwa, wey you come stay for Igbobazuwa, we too know you, you be good pikin." New generation prophet Atiti. We go tell you the secret of these Urhobo people today. Hey, na wow. Na wow, my people. Na wow, Urhobo man dey follow me, dey drag Benin. Me be, if una look me now, my papa village no far for Benin, Erileka. While my mama village na Ebue for Igbuye, na my mama for come. For Itohan Douglas. For Douglas village na. The last for Ose, wey come come form one chiran, wey come dey do native doctor. The beat wey dem beat am for Ose, dem take am swear land for Ose. When he go sleep with that Olomoza wife, he go sleep with the wife. That Olomoza wey be chief wey dey for Ose, this Eddie Murphy, that one, this Eddie Murphy go sleep with the wife. That one come curse am. That one come lay curse upon him head. The curse na dey worry am today. E dey worry, the curse dey worry all the family o. If una see all the family wey dey for America, all of them, if you go look am, if dem tell una the history, wey don, wey, oh, you mean, eh? The wey when he brother wey dem dey call twins brother come come, that one come come Europe, he come come go, wey he see say him brother, he don craze, craze, craze for Nigeria. Now he come carry am come Europe, he come put am for psychiatric for Germany. As he don dey dey normal, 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 normal small, he come come, he come say he wan go house go visit. As he go house go visit, for Ogbagwe, he go sleep with ashawo, this Ogaga so, na he jam him socket. Una know say Ogbagwe near Bobizwa house, na there he jam his. That's why una see say ashawo work no finish for him eye. Ẹ̀wọ̀n laluwe, ẹ̀wọ̀n laluwe, laluwe, likpekus, likpekus. Na im matter with it. Una know say Igbagwe see near Mama Bobby house. Una know say Mama Isoken na Igbagwe. Na im Bobby for carry am. Bata mami ya, te ya mami, te ya mami. Idu ya gwo ya bele so, te ya mami. Iye me o, I turn Aladian o. Mother like daughter. Mother. They say Eddie Murphy just sleep with Mama Isoken. They say Eddie Murphy first sleep with Mama Isoken for Igbagwe. Iye me o. Mujane, iye, iye, mujane, mujane. So, iye Isoken, iye Isoken, e Bobby Zua akpa igware. Ege ni Bobby Zua ma efe, iye Isoken Igbagwe ya agwali igoro lo ya koko Bobby Zua. Iye, iye. They say the time wey Bobby Zua never reach, wey never get money, na jam Mama Isoken. They say na Igbagwe, na Mama Isoken dey hustle. Una know say Igbagwe near Bobby Zua house. They say e come dey hustle for there. Say if Bobby, before Bobby Zua go do conductor come, Mama Isoken go go. Iye, Salobua, uwe si iye nuna do tama me. Uwe si kakabo nuna do tama me. Say you take it. No wonder we give we Isoken give. Aba agbi Isoken, ami aginye bedi, ami aginye bedi. Gbenu gbenu. So, una know wetin come happen? Una know wetin come happen? Wey Eddie Murphy come come for Europe, wey brother come take off for am, wey dey kolo for Nigeria, brother come carry am come Odeon. Wey come carry am come Europe, e come dey well small small. Mujane, Mujane ka explain ije, Mujane ka explain ona fune, Mujane ka explain ona fune, wa te ya mami. Wey come come for Europe, as e come for Europe, e come go Nigeria. Eddie Murphy say me go Igbagwe, go sleep with woman. Now I see Isoken for Igbagwe, now I come carry am. You know say na, you know say if I meet Mama Isoken for Igbagwe, as he meet Mama Isoken for Igbagwe, as he just come out for inside Igbagwe, he wan just pass one corner, now jam Isoken. As he jam Isoken, now they say, him mama come say he no fit marry two of them. The Mama Isoken come tell, Mudiane, we make her explain, we make her explain, explain. Yeah, we make her explain on am. That's una come see am say, he come talk say, you no fit carry me and my pikin. Now the one Mama Isoken come talk say, he dey for man house. The man, Bobby Zua, now they call am. Obama saw a video. Now he come say, he go dey find money for Igbagwe wey he take dey feed Bobby Zua. Iye, Bobby Zua, he is okay, carry gbigbi agaya akoku gbe. O carry also Igbagwe. Iye, we o wan pa ona. E to jaga ona. E to jaga on. E to jaga on. E to jaga on. So, as my people, the origin wey Eddie Murphy, when I ke we Buhari, when I amasha Igbagwe. Una de, una de kusoke. Iye no gi. Uwe se we no time ame se na. E number we ga store, e number we ye. Ogo we no go ba do ya gi e we uni akini. We ni ko ga era keri ele anokwa. Eni ko ga tu obo. Era gwale job ya adie du. No da won ya di winning council no ma go ba zo wa. Ogi si go ba zo wa ya ma di winning council ne. Ona la si loko e bona te. Iviedu, wahala o, wa mu deputy governor, wa mu ni ya, ovi obo ya hin. Ovi obo ya hin o. Ije gi la, iji soke gi la webo, o gi la webo. Because Bobby Zua na do wen where Eddie Murphy don sleep with Mama Isoke, don sleep with Isoke. I say, but Bobby Zua come know, quarrel come dey for the house. As Bobby Zua just drop money, Edosa, Godwin Edosa, he just give Bobby Zua money, say carry go as they bring am because now if Mama Isoke thief the money, as he thief the money, now he run enter Europe. I come jam am for Spain here for Via Verde back home. Me come start to do. Now he black pride take dey with me for house till today. He black pride take Isoke go me wa. Isoke, Isoke, come carry your mama black pant o. Isoke Eddie Murphy, come carry your mama black pant. Ah, ogaga ni ati e, ogaga ni obo, ni obo re. Iya do te ni obo, oni obo. The Urhobo name wey dem dey call Eddie Murphy na Ogaga. So Ogaga do wa we o konuri wa isokan. Wa do fie party you wa. Wa do fie black party ni you wa say ayo wa. Mo na come carry una black pant o. If I go throway am now, make dem no go say I go throway mama Isoke pant. Make dem no say I go throway mama Isoke pant. Iye uwe si Osabo Adebawa. Election na, election na, oboga diyan. Oboga diyan. So Urhobo no dale ni masini otonedo ogun baga gbe. That's why disgrace enter your body. You wan come dey follow the drag Benin. This kind una character, Urhobo character, wey una come dey perform for Benin. Benin people no get, Benin people no get this kind character. No wonder. That's why the ancestors of Benin dey give una disgrace. The day wey, see the day wey dem drive you for Benin now. See, you say, you wey say make me no come Benin again, me Omoto or Mrs. Ese. You say make me no come Benin again. You no see the day wey dem drive you for Benin. Cellophane dem no give you. Ghana must go, dem no give you. Now how you take carry your cloth like this? Ere ya ko po, ere ya ko, ere ya ko po, ere ya ko po. Ah, cha, cha. E dey because dem come notice say no be Benin man. Benin man no dey behave the way this man take dey behave. Benin man no dey throw mouth go dey give big house. Na no all those, oh, Egon, Egon na him dey do this thing. Dem come notice. And the woman wey dey tell me the secret so, e dey for my line. It's the time wey we dey grow dey come, wey we dey grow dey come. We dey pass our big house, we no dey look am two times. If we dey pack our big house, we no dey look am two times. All those Urhobo people, Orukebe Otobo pikin, na come dey throw mouth. Go dey give our big house a secret, a secret, a secret. Mona dey tap the name for there. Him grandpapa name. Mona dey tap him name. Eddie Murphy grandpapa name. Wey come from Enikroga. Come Iguobazuwa. Wey come for Iguobazuwa. Na Orukere. Orukere na him dey go Mudiane. Ije Mudiane Feko explain eh. Ni man agbo make una understand. I too see am. Him grandpapa name, Eddie Murphy papa name, him papa name, wey come from Enikroga. Na be Orukere. Then the one wey born Eddie Murphy, na be Otobo. Then Eddie Murphy name na Ogaga. Deko name for Urhobo. Deko name for Urhobo. Ijeba. Ọmọ tó kẹ́. Efa la ya gbe. Efa la ya gbe. Ivi obo, ivi obo no da ka we do ya hin we to na do. O to na do ga yin yin. O ogun ba ga gbe yan. Ogun ba ga gbe yan. Ogun ni ebu isi do ga gbe yan. Ma wu wa no, ijo akuru wa la wa election na. Wa ma yi we o. Afule gbuewa, mani vi Edo. Edo said to forgive you where we are the window gboto. Wa no yo bo dana, wa ri disgrace gedo. O se ni vi e, ni wa ya re. Ni wa ya re, iyan ku wa wo bo. Wa te wa se ti, wa te wa se ti so si. Ogiente, you want talk one word, see if your brother come be deputy governor, you go see our papa. Who born you? Twa! It was any for. Hey! Ogion pa ogion wuna. Ogion, ogion zolwa. Wa sun wede ne wori why the Murphy no with us. You wan carry your gang follow body, muna come see our big house finish. The way una dey try to use our big house take learn. This Urhobo man, oh, wey dem dey call Ogaga. Wa agbene ito message on. Eni Eddie Murphy oni oboge Ogaga. Eni era no kwa Orukere. Eni era no bi Eddie Murphy Otobo. Eni Dennis Deko, wa ti oni iye, wa ti oni, wa ti oni. Ọmọ tó kẹ́. Eni Dennis Deko wo obo, ọmọ tó kẹ́. Owe obo ya ni wa vote ni ya. Ọ mi ri ẹ pé, ọ mi ri ẹ pé. Ma wo wa ro. Ya ya kan wa. Ya ya kan wa. See the day wey dem drive them for Benin. Wan show una the day wey dem drive them for Benin. Wan show una the day wey dem drive. See, When I see the day wey dem drive am for Benin, when I see the day, e no carry cloth. Yeah. When I see the day wey drive am for Benin, wage the day wey dem drive am for inside Benin, the day wey dem drive Ogaga for inside Benin, na be this. Ogaga, e be one run. Ogaga. Hey! The day wey dem drive Ogaga for Benin, you know say our Benin ancestors, e no Benin pikin. Benin pikin no dey talk as dem dey talk anyhow, pa, pa, pa. Benin pikin, if e dey talk, e dey maintain himself. Benin pikin, if e dey talk, e go dey hear the language, you go see am, you go dey see the responsibility for im body, you go dey see the maturity if Benin pikin dey talk. E dey fear, you go dey see am for im mouth when e dey talk. All those Urhobo pikin wey dem come born for Ugwumba Zugba, like this Ogaga, wey Orukere, Orukere na Osunwugu ẹ̀yin náà yé, Ọ̀dàyàn dínkù. Ugiegbe, Ugiegbe, Ugiegbe. Orukere wey run for im papa village, wey run for Oghara. Orukere wey run for Oghara come see local. Na ona sungu e no yeni. E come born Otobo. E come born Otobo. Bad pikin when e born, bad pikin when e born, come be Otobo. E come still born the pikin wey useless, wey dem dey call Ogaga. Eh? Wa go make a video now. Wa go make a ma degbede wo zekpe ban. Wa ki an zekpe, idegbede.